Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Yang berbahagia Profesor Madya Dr. Hadijah Rahmat, Ketua Bahagian Bahasa dan Budaya Asia ALC. Yang berbahagia Dr. Elmi Nikmat, pembentang bagi seminar Jalinan Budi pagi ini. Yang berusaha Profesor Madya Dr. Roksana Bibi Abdullah, pengelola program seminar Jalinan Budi ini. Tuan-tuan dan puan-puan, para hadirin yang dihormati sekalian. Saya Dr. Suryani Atan, selaku pengerusi majlis hari ini. Alhamdulillah, selamat datang ke majlis Ilmu Seminar Jalinan Budi Anjuran NIE. Pada pagi ini, kita sangat berbesar hati kerana dapat mendengar perbincangan mengenai media sosial dan masyarakat Melayu yang akan disampaikan oleh Dr. Elmi Nikmat. Sedikit tentang Dr. Elmi Nikmat. Dr. Elmi merupakan profesor penolong dan juga timbalan ketua jabatan di Jabatan Komunikasi dan Media Baru, Universiti Nasional Singapura. Beliau mengkaji efek media dengan memberikan fokus kepada proses-proses psikologi, iaitu psikologi sosial dan kesan-kesan sumber serta penilaian informasi dalam sekitaran jaringan sosial yang berpengantaraan komputer. Di samping itu, Dr. Elmi juga menyumbang sebagai lembaga penasihat dalam pelbagai komiti yang berkait dengan media, pendidikan dan komunikasi digital. Sebelum kita mulakan, sedikit tentang atur cara seminar. Pembentangan akan berlangsung selama 1 jam. Setelah itu, sesi soal jawab akan diadakan. Para hadirin boleh bertanya secara langsung ataupun dengan menaip soalan tersebut pada papan chat. Baiklah, tanpa membuang masa lagi, kita persilakan Dr. Elmi Nikmat dengan segala hormatnya, Dr. Elmi. Terima kasih Dr. Suryani. Assalamualaikum semua. Kasih saya seminit saya share screen. Okay. Terima kasih Dr. Suryani. Bagaimana saya nak mula? Sedikit latar belakang bagaimana saya boleh diberi peluang untuk menyampaikan atau berkongsi tentang media sosial dan masyarakat Melayu. Terima kasih terdahulu kepada Dr. Profesor Madya Muhammad Muklis dan juga Dr. Roksana kerana menjemput saya. Bila saya menerima pelawaan atau jemputan untuk berkongsi tentang media sosial dan masyarakat Melayu, khususnya berbual tentang impak atau kesan media sosial terhadap budaya dan bahasa, saya pada mulanya saya cukup enggan pasal kerana saya kajian saya tidaklah sayanya kajian tak khusus kepada budaya atau bahasa, tapi saya adalah seorang scholar atau seorang pengkaji media sosial atau impak media sosial dari sudut psikologi. Jadi tapi itu satu kesukaran. Dan kedua, bila Profesor Madya Muklis memberitahu saya bahawa ia harus diberikan dalam bahasa Melayu, memang sukar, tapi saya terimanya dengan bahagialah, dengan bahagia kerana ini ada peluang untuk saya berkongsi dalam bahasa Melayu. Oleh itu, jadi saya harap para penghadir bolehlah bersabar kerana ada slide atau yang dalam bahasa Inggeris dan saya akan terjemahkan dan berbualnya dalam bahasa Melayu kerana ada istilah teori atau konsep, kalau saya terjemahkan dalam bahasa Melayu dia hilang dia punya maksud. Jadi saya maaf
terdahulu kalau ada bahasa Inggeris yang di dalam slides dan selanjutnya. Okey, jadi tanpa membuang masa, saya akan mulakan perkongsian saya. Okey, ini adalah kandungan perkongsian hari ini atau perbualan hari ini. So pertama, dalam kebanyakan hujah atau perkongsian saya tentang media sosial atau social media, saya selalu mulakannya dengan mendefine atau mendefinisikan apakah itu media sosial. Kerana media sosial pelbagai kan, pelbagai platform, pelbagai bentuk. Jadi memang penting untuk saya mulakan dengan apakah pendapat atau pandangan media sosial. Apa itu media sosial dari sudut pandangan saya. Jadi kalau kita kita teruskan dalam perbualan ini, kita semua bersefahaman tentang apa itu media sosial. Kedua, apa impact atau kesan media sosial dari sudut kajian psikologi sosial atau social psychology dan kesan media atau media effects. Okay? Jadi apakah karakteristik atau ciri-ciri social media sosial yang kita harus fahami sebelum kita dapat lebih mendalami atau lebih memahami tentang impaknya kepada masyarakat Melayu. Okay? Ketiga, saya akan berkongsi tentang pemerhatian mengenai kesan media sosial di kalangan masyarakat Melayu di Singapura. Jadi a little bit of caveat, memang tak banyak kajian mengenai media sosial khususnya kepada kaum masyarakat Melayu di Singapura. Ini adalah satu bidang yang baru. Tapi kalau kita tengok di Malaysia dan Indonesia memang banyak kajian mengenai media impact atau kesan media sosial terhadap budaya, politik, bahasa dan selanjutnya. Saya sendiri adalah editor beberapa jurnal Melayu, bahasa Melayu dan Inggeris di Malaysia. Jadi saya dapat faham bagaimana rancaknya kajian di sana mengenai media sosial. Tetapi di Singapura tak banyak. Jadi saya cuba berkongsi tentang pemerhatian. Maksudnya my own observation. Jadi ini adalah very subjective to my interpretation. Interpretasi saya. Jadi dia tidak banyak, saya tidak menungkilkan banyak kajian atau dapatan-dapatan dari kajian yang telah publish atau diterbitkan. Jadi motif saya untuk berkongsi tentang observation ini ialah untuk kita dan cuba memahami apakah atau impact kesan daripada observation all this kind situasi ini di media sosial yang secara langsung atau tidak mempengaruhi atau dialami oleh masyarakat Melayu masyarakat Melayu lah di Singapura. Okey. Jadi dan akhir sekali kita akan adakan diskusi atau kita berbincang tentang peluang dan rintangannya. Pendek kata dalam perbualan ini saya ambil sebagai candid lah. Saya akan berkongsi secara relax, secara candid dan kita boleh sama-sama berkongsi pengalaman mengenai pasal. Sebelum saya mulakan lagi saya harus memberikan sedikit caveat atau ini dah masuk English lah, jadi saya berbual dalam bahasa Melayu lah, jadi kita boleh pertama sekali perkongsian ini atau hujah ini bukanlah untuk saya menerangkan bagaimana budaya telah bertukar atau budaya telah bertukar kerana social media atau media sosial. Kerana kita tahu kalau kita semua scholar culture atau budaya atau kita mengkaji budaya, untuk menukar atau budaya adalah sukar kan. Jadi budaya or culture is very hard to change. Tapi
perkongsian ini adalah adalah khusus kepada macam mana kita boleh dapat memahami bagaimana media sosial boleh impact atau meninggalkan kesan kepada budaya. Okey, bukan bagaimana media sosial telah menukar budaya. Jadi ini adalah satu caveat yang kita harus mengambil tahu tentang bila saya berkongsi nanti. Caveat nombor 2, kalau kita berbual pasal media sosial, selalu kita ada konflik pandangan mengenai bahawa adakah ia teknologi determinism atau bolehkah kita cakap media atau teknologi menukar budaya, atau adakah ia social determinism, actually budaya yang actually comes first, atau the lived experience atau pengalaman atau hidup nyata, alam nyata yang actually more important than media, atau kedua-duanya sekali. Sebagai contoh, kalau kita tengok ni apa gambar-gambar di sini, ni adalah gambar umbrella movement. Kalau kita semua prihatin terhadap umbrella movement di Hong Kong, berbagai penilaian yang kita boleh dapati daripada movement atau gerakan ini. Ada di antara kritik yang mengatakan bahawa gerakan ini tak ada kena-mengena atau kurang kena-mengenanya dari sosial media, dari media sosial, dari perspektif media sosial. Ia berpunca daripada kehidupan orang yang kehidupan masyarakat yang tak baik dan kurang elok, okey, terutamanya kos penghidupan yang tinggi, dan media sosial hanya untuk itu komunikasi supaya orang boleh menyebarkan tentang tentang impact daripada movement atau protes ini. Tapi dalam perspektif yang lain, dari perspektif sudut pengkaji media sosial, kami pun boleh mengatakan bahawa tanpa media sosial ini semua tidak akan berlaku. Kebanyakan orang tak boleh organize dan tak boleh organize untuk melakukan ini. Jadi ada dua pendapat yang ada yang mengatakan konflik, tapi pada saya ia adalah one piece of the puzzle. Each one is one piece of the puzzle, dan ia sama-sama boleh explain on mengapa ini semua akan terjadi lah. Jadi media sosial memang embedded in everyone's lives lah. Dalam kehidupan kita memang media sosial atau media atau telefon bimbit, teknologi media sosial memang ada di sebati dengan hidup kita. Jadi kita tidak boleh mengukir media sosial daripada apa-apa kebanyakan kejadian di kehidupan kita pada hari ini lah. Caveat ketiga, perkongsian ini akan saya berikan dari sudut perspektif media psikologi sosial. Okey, jadi saya harap kita semua prihatin dengan ini, kerana ini adalah hanya satu cara untuk kita memahami impact media sosial terhadap masyarakat atau terhadap pengguna. Memang ada banyak lagi pendapat, be it from a sejarah or historical perspective, be it from a cultural perspective. Jadi saya hanya boleh scope perkongsian saya from this perspective, kerana itulah saya punya kepakaran saya lah. Saya tak boleh, I can't pretend to know what I'm not in, saya tak boleh, I can't pretend to know that I can explain well from a cultural perspective or from a humanistic perspective and so forth, from a critical culture perspective. Tapi saya berharap dengan perkongsian daripada lensa atau dari sudut psikologi sosial, kita dapat motivate, kita dapat berkolaborasi dan untuk membuatkan atau menerbitkan atau menjalankan lagi banyak kajian mengenai media sosial kepada kalangan masyarakat Melayu lah, yang pada pendapat saya memang kita harus lakukan dengan lebih gigih lagi. Okay. So dengan ini caveat, saya mulakan ceramah ini atau perkongsian ini. Jadi seperti saya katakan, kita mulakan dengan apakah itu media sosial. Pada istilah kajian media sosial didefinisikan, atau the definition of media sosial adalah about curating and maintaining a network of friends, contacts and information. Jadi media sosial adalah, kita lihat media sosial adalah sebagai satu platform atau sebagai teknologi komunikasi yang digunakan khususnya
untuk curate, untuk curate dan untuk memaintain atau untuk menjalinkan lagi hubungan, network, rangkaian hubungan, contact and information. Jadi media sosial khususnya dalam ketengahan itu adalah sosial. Ada the sociality or the socialness of the platform itself. So tanpa the socialness, tanpa sosialnya atau tanpa orangnya dalam media itu, media sosial tidak akan menjadi media sosial lah, akan jadi media komunikasi. Jadi ada beberapa ciri media sosial, ialah pertama individual profile. Jadi kalau kita tengok berbagai-bagai bentuk media sosial, pertama sekali kita harus kesemuanya ada profile peribadi atau profile individu. Okay, whether the profile is tulen atau anonymous atau tidak tulen, itu adalah well, it's up to the individualnya tu, but ultimately media sosial harus ada profile individu. Kedua, media sosial harus ada list of friends atau senarai kawan-kawan, followers yang kita curate, yang kita kumpul. Alright. Kedua, media sosial adalah apa-apa bentuk media sosial membolehkan kita atau pengguna untuk affiliate, untuk affiliate untuk kita bersatu dengan kumpulan. Right? So media sosial allow us to aggregate and allow us to actually make friends or affiliate ourselves to group untuk connect with groups. Media sosial kebanyakannya semuanya ada interaction function. Okay, fungsi interaksi, bahawa fungsi interaksi ini boleh datang berbagai cara. Whether interaksinya, fungsi ini boleh berinteraksi bersama orang ramai secara umumnya atau secara personal atau private, atau called direct messaging. Media sosial juga adalah membolehkan kita untuk participate. Participate itu mengambil untuk participate dalam apa-apa perbincangan, perkongsian, kehidupan dan juga mesej-mesej dan informasi. Dan satu contoh media sosial, satu ciri media sosial yang kalau pengkaji media sosial harus ambil prihatin adalah prosumption, atau basically satu affordance atau satu kebolehan media sosial yang membolehkan, satu fungsi media sosial yang membolehkan pengguna untuk produce, membuat informasi dan at the same time dalam masa yang sama mengkonsum atau mengambil informasi sendiri. Jadi itu adalah satu istilah yang banyak digunakan oleh marketing kan. Kalau kita tahu pasal marketing on media sosial, bagaimana marketers actually sekarang tak payah nak ambil tahu, tak payah nak buat banyak market research and so forth, kerana orang pengguna-pengguna media sosial telah boleh dengan senang memberitahu apa yang the interest, apa yang mereka gemari, cara hidup mereka, tempat tinggal mereka, dan membuat atau produce information yang boleh digunakan untuk ditarget kumpulan atau kehendak atau keinginan mereka sendiri. Jadi ini adalah fungsi-fungsi media sosial. Okay. Sekarang banyak media sosial. Mengapa saya kongsi tentang ciri-ciri media sosial ini? Kerana kalau kita hendak dari sudut kajian kan, kalau kita hendak mengkaji atau memahami media sosial, dengan adanya definisi ini, kita boleh menggunakannya untuk memahami kesemua bentuk media sosial. Jadi kalau kita tengok Instagram, for instance, sebagai contoh, Instagram ada semua media sosial ini, ada semua ciri-ciri ini. Facebook ada semua ciri-ciri ini, WeChat, TikTok, WhatsApp, blog dan sebagainya, Telegram. Semua ini adalah common atau consistent di dalam kesemua bentuk media sosial. Jadi kita distill, ciri-ciri ini daripada media sosial, jadi kita dapat tahu apa itu media sosial dan apa itu bukan dianggap sebagai media sosial. Okey, sekarang kita dah dapat satu common view of media sosial, dan dari sudut
kesan komunikasi atau the communication or the impact of media sosial, dan daripada ciri ini dan tunjuk bagaimana ia boleh memberikan kesan komunikasi. Ada pelbagai, actually lebih daripada 7 kalau kita melihat daripada sudut kajian media sosial. Tapi saya pilih ini 7, jadi saya akan terangkannya dengan pendek, dengan briefly. Satu, media sosial adalah peribadi. Mengapa saya kata peribadi? Kerana dalam apa-apa media sosial pun ia boleh dikaitkan dan dikaitkan kepada satu identiti. Baik identiti personal, baik identiti email for instance. Kan? Jadi kalau apa-apa media sosial yang kita gunakan, semuanya terbalik akan at the core, when kita link, it will always come down to a certain email address. Satu-satunya email address yang kita ada. For example, kita punya Gmail atau Hotmail atau kerja email. Jadi itu satu, kalau kita melihat media atau media sosial atau rangkaian digital government for instance, pihak pemerintah atau government services kan, ianya semua akan kembali kepada identiti SingPass for instance, right? Jadi kita harus satu ciri-cirinya ialah privacy dan impactnya kepada privacy, tapi saya tak nak ubah pasal privacy hari ini, tapi kita harus fahami bahawa apa-apa media sosial yang kita gunakan ia boleh dikaitkan kepada identiti, bukan identiti manusia atau orang, tapi identiti email yang then akan di-link atau akan kena dengan identity private or information, data information. So that's one, media sosial itu. Media sosial juga daripada sudut komunikasi adalah satu media yang orang panggil massa dan interpersonal antara peribadi. Okay? Mengapa ia massa dan peribadi? Ialah kerana media sosial combine berita. Okay, mass media or what we call mass media kita banyak dikaitkan dengan, for example, berita, news, traditional media, television, media corp yang kita faham, yang kita banyak kita kenali. Jadi media sosial combine, okay, mencantumkan media, news dan juga perbualan orang. Okay, jadi kita boleh dapat berbagai pendapat, kita dapat informasi daripada news dan juga pendapat orang terhadap news atau berita tersebut. Jadi kita dapat berbagai lapisan sumber dalam media sosial yang di-combine. Itu adalah satu kesan komunikasi media sosial yang amat ketara, yang meninggalkan kesan yang amat ketara kepada pengguna-pengguna dan impact kepada bahasa dan juga budaya. Ketiga, dalam media sosial kita di dalam environment, kita dalam suasana yang panggil information deluge atau information overload atau banjir informasi. Pendek kata dan bukan hanya kita diberikan informasi yang terlalu banyak, kita juga diberikan informasi yang di dalam berbagai bentuk atau multimodality. Kita dapat informasi yang dalam bentuk gambar dan dicantum dengan teks dan cantum dengan video seumpamanya, right? Jadi apa yang pendek kata kesan kepada manusia atau pengguna media sosial adalah heuristik. Pendek kata kita letih. Manusia kalau kita duduk daripada bidang psikologi adalah miser atau kemut. Kita kemut untuk berfikir. Jadi kita harus make sense atau daripada information yang berlambak ini atau banyak ini, dan kita menggunakan cara-cara pemikiran yang pendek, secara heuristik. Jadi cara kita membaca, cara kita merumuskan informasi dari sudut di suasana yang banyak sangat informasi adalah berlainan. Jadi ini adalah penukaran cara orang atau pengguna dalam konteks media sosial ini. Keempat, media sosial memberikan satu suasana yang di mana konteks collapse, istilahnya adalah konteks collapse. Tapi dalam sudut dalam pengalaman pengguna, pendek kata bila kita hendak berhubung di media sosial, dia amat ketara apabila kita hendak trying to make sense atau kita hendak memahami siapa sebenarnya yang kita
yang siapa sebenarnya yang menerima maklumat atau pendapat atau informasi kita. Jadi ini adalah satu situasi atau senario yang banyak amat ketara. Kalau kita tengok ini example atau gambar yang saya berikan, seandainya kita tweet atau kita memberikan satu maklumat informasi di Twitter, dalam platform itu kita ada berbagai kumpulan terdiri daripada kawan atau family member atau kawan keluarga yang extended, kawan kerja, orang lain atau our academic friends atau kawan kajian kita di sekolah dan sebagainya, kawan rapat dan sebagainya. Jadi apabila kita tweet, kita tidak dapat kita mengalami satu situasi di mana kita susah untuk berkomunikasi di media sosial. Ini meninggalkan impak yang ketara, kerana kalau kita kaitkan dengan poin atau butir yang selanjutnya, butir nombor 5, ia akan melahirkan atau menimbulkan satu fenomena yang kita panggil network chambering atau echo chambering, opinion filter bubbles dan selanjutnya. Pendek kata, kalau kita tidak boleh tahu siapa yang kita berkomunikasi dan kita enggan berkomunikasi dengan orang yang kadang kita nak berbual pasal topik-topik sensitif seperti tudung atau mufti meng atau pelbagai atau Arabization. Kalau kita nak berbual satu topik yang sensitif, kita selalunya sebagai manusia kita berprihatin tentang bagaimana kawan atau orang yang menerima informasi itu fikir tentang kita kan. Jadi ini banyak berlaku di media sosial dan saya akan terangkan selanjutnya dalam slide-slide yang berikut. Jadi apa yang terjadi adalah echo chamber atau network chamber, bila kita memilih kumpulan yang kita serasi, yang kita rasa selesa untuk berkomunikasi. Tapi apa yang terjadi adalah network chambering lah. Network chambering, saya ada satu contoh ini. Pendek kata, sebagai briefly, ini adalah satu kajian daripada Denmark mengenai on Twitter, bagaimana hashtag dalam mengkaji big data atau hashtag, pengkaji-pengkaji ini dapat menunjukkan bahawa echo chambering atau orang yang bersekelompok yang berkongsi sama ideologi tend to mix together. Alright, ini adalah salah satu punca terjadinya ekstremisme atau radicalization dan sebentuknya. Jadi dalam contoh ni, kalau mereka dulu mereka menganalisasi hashtag climate change, di mana banyak aktivis yang menyokong about fight against the climate change, mereka mendapat bahawa banyak aktivis di dalam chamber or this hashtag chamber of climate change, dan juga di global warming, which is basically more of the skeptic of climate change. Mereka dapat tahu bahawa global warming, which is as a more balance atau more view of climate change, dapat tengok dua polarization yang almost equal. Dan AGW adalah satu variasi tentang climate change yang actually anti climate change. Mereka dapat tahu bahawa banyak skeptik dan mereka actually trace atau mengikut perkembangan media sosial ini untuk seberapa waktu. Jadi pendek kata, dalam mengikut lingkaran waktu, ini adalah satu fenomena media sosial yang kita tak boleh elakkan kerana manusia atau kumpulan tend to be in their own groups, especially on social media. Connectivity and mobility adalah pendek kata, dalam penggunaan media sosial ini, kerana kita dapat menggunakan media sosial dalam telefon bimbit dan sentiasa dalam connected to media sosial, apa yang terjadi ialah kita akan mengalami blurring of the private and public space. Basically kita menggunakan media sosial di MRT for instance, atau di kalangan di tempat awam. Jadi cara kita
negotiate atau negosiasi tentang kita punya real life and the virtual life selalu makin lama makin blur lah, makin lama makin tidak nyata. Dan lastly, kalau kita tahu pasal social media is the permanence lah. Di mana-mana pun, macam mana pun kita post on social media, apa informasi, apapun pendapat yang kita post on social media, ia akan menjadi permanent. Even after kita delete, kalau kita tahu Facebook, walaupun kita delete and kita edit the post and delete, Facebook still keeps the messages for at least couple of some time, right? Even though kita pun delete, or Facebook dah delete, tapi orang pun boleh mengambil gambar tentang apa yang kita telah, atau snapshot, ambil gambar tentang apa yang kita telah post on social media. Jadi ini adalah contoh-contoh atau ciri-ciri social media yang dapat meninggalkan, yang telah meninggalkan kesan komunikasi yang ketara. Okay, jadi dengan pandangan ini, dengan a bit of background on all these effects of social media, saya dan kita teruskan kepada sudut kajian psikologi sosial, social media. So basically psikologi sosial adalah pembelajaran atau kajian saintifik yang fokus on pemikiran, feelings dan behaviors of seorang itu, individual, that is actually influenced atau dipengaruhi oleh the real or imagined presence of other people. Jadi pembelajaran psikologi sosial ini tidak hanya menumpukan kepada experiences atau pengalaman yang real. Ia juga boleh explain atau explain about how kita hanya boleh imagine tentang orang dan akan dalam kognitif atau dalam pemikiran kita boleh actually influence atau mempengaruhi tindakan individu lah. Jadi se-individu, dan ini adalah orang, kalau kita tengok di slide ini, sebelah kanan ni adalah kita punya community, real, right? Ni adalah orang yang kita kenal, maybe bapa dengan budak ni atau kawan-kawan kita ni, sebagai contoh kawan kita dan sebagainya. Tapi ni community is basically from a social psychology, it can be real or it can be imagined. Jadi how do we imagine this community, atau how kita boleh mengimajinasikan community ini adalah sebagai majmuk. Jadi what comes out from this community, what are the characteristics of the community, adalah shared experiences, shared identity, shared interest, collective behavior dan relationship. Jadi kita tak tahu bagaimana apakah ciri-ciri community ini yang ada, because it's made up of banyak orang yang berdifferent lainan pendapat, lainan bangsa even, tapi kalau mereka telah join kepada satu community, yang timbul adalah experiences yang sama, identity yang sama, shared interest atau interest yang sama. Jadi this is how the social psychology or psikologi sosial media approach from the study of social media dan seterusnya. Okay, jadi saya akan berkongsi dua contoh, and then sekarang kita dah ada sedikit kita on the same page dalam on the same page on the aspects some ciri-ciri of media sosial dan bagaimana kita boleh memahami kesan media sosial dari sudut komunikasi. Jadi saya akan berkongsi tentang beberapa pemerhatian or my observation on how social media boleh telah impact masyarakat Melayu. Okay, pertama sekali pada pendapat saya lah juga, pada observasi saya, social media sosial telah kebelakangan ini dalam tahun 2010 selanjutnya, kerana Facebook pun bukan dah benda yang lama kan, platform yang lama. Facebook timbul dalam 2010 dan impactnya dirasakan kepada masyarakat Singapura secara umumnya sejak 2010 dan onward. So basically Facebook is about like 10 tahun tuanya yang impactnya, tapi Facebook di Singapura lah specifically, is that dengan adanya Facebook kita dapat tahu, kita dapat melihat timbulnya atau tumbuhnya what we call ideologically oriented networks. Basically rangkaian
grup yang berlandaskan ideologi. Okay? Dan ideologi ini adalah different daripada how kita melihat cara community has been organised in Singapore. Ideologi ini kadang-kadang berdatangnya daripada ideologi atau unsur-unsur barat, ideologi barat, human rights and so forth. Jadi social media dalam kita dapat melihat ketumbuhan the interest atau issue centered communities, basically community or group di dalam alam maya atau dalam social media yang berlandaskan, yang centered around certain issue or causes, right? So sebagai contoh, kita ada ni, kalau kita tengok di atas kanan ni, atasnya adalah group atau yang dinamakan pink.sg yang yang timbul, yang actually yang di dalam social media dan juga di offline di Hong Lim Park di mana mereka mengadakan demonstrasi dan seterusnya. Okay. Satu-satu ciri cost base atau ideologi base network rangkaian ini adalah the size of the network. Kita dapat tengok bahawa size of the network is actually, atau size rangkaiannya besar, boleh merangkumi berpuluhan ribu hingga ke berjutaan follower atau users. Okay, satu, dan networknya pula bukan specific to the location atau spesifik kepada negara, ia global, right? So that's one aspect of interest and cost base of such budaya alternative budaya, alternative culture. Kedua, kita boleh memerhatikan bahawa bermulanya adalah sosial daripada media sosial. Kalau kita tengok pink.sg, ia memula kerana media sosial. Ia start from a media sosial. So ini ada satu, kalau boleh saya katakan, punca lah media sosial, kerana permulaannya adalah media sosial. Satu. Kedua, jarang, kalau dalam permulaannya media sosial, jarang kita dapat tahu siapakah kepala atau pemulanya. Basically, kalau kita ada ideologi di media sosial atau perkembangan grup atau kumpulan di media sosial, selalunya is about diffuse responsibility. Responsibility-nya diffuse. Dia it somehow makes one feel, atau kita berpendapat bahawa semua orang ada a stake, ada tambah kolektif. Okay, ini adalah satu tindakan kolektif. Jadi kita tidak memerlukan kepala. Right. So that's one. So kita mula pada media sosial dan beralih kepada offline atau alam nyata. So this is one thing that we can understand coming from media sosial, is that there is this growth atau ketumbuhan budaya alternative culture yang dapat organize themselves on media sosial dan move from online to offline. The problem, atau bukan problem, atau satu senario yang terdapat daripada pertumbuhan culture atau budaya alternatif ini adalah juga pertumbuhan counter culture atau pertumbuhan budaya counter. Jadi kalau kita kembali kepada the idea of yang tadi saya kongsi tentang echo chamber dan polarization. Jadi satu situasi di media sosial ialah kalau kita ada apa-apa kumpulan atau grup yang berlandaskan ideologi yang tumbuh di media sosial, kita boleh to a large extent expect a counter group to grow, right? So for example, kalau kita tengok Pink Dot, setelah Pink Dot grow, kita dapat Wear White. So on social media ada Wear Pink, and then pertumbuhan counter culture Wear White. Kalau di Amerika Syarikat ada Wear Black Lives Matter, ada satu, and then pertumbuhan culture budaya alternatif All Lives Matter. Kalau kita tengok movement atau ideological based, cause based kind of group seperti Me Too movement, yang Me Too movement di Amerika Syarikat, dan kita ada Him Too movement. Jadi ini adalah satu counter budaya yang kita dapat melihat di media sosial. Dan counter budaya ini dalam masyarakat Melayu
adalah satu masyarakat yang kita dapat dan memerhatikan bahawa ini adalah satu fenomena baru dalam masa itu, bahawa masyarakat Melayu telah mula berorganize themselves dan mula menggunakan media sosial dengan cara melahirkan identiti yang bercounter kepada identiti barat. Jadi ini adalah satu impact yang permulaannya pada media sosial. Sekarang kita dapat lihat berbagai bentuk dan the evolution of it lah. Basically kalau kita cakap pasal tudung isu Arabization and so forth, kita dapat tahu that there is some sumber atau impact daripada counter culture ini. Okay, so this is one pemerhatian. Okay. Jadi seperti saya katakan, saya akan berkongsi tentang bagaimana dan kita boleh memahami dari sudut psikologi sosial, bagaimana ini semua tumbuh, right? Bagaimana kita boleh memahami kesannya kepada. I really don't maaf. know how people do it. Okay. Can I have macam, okay, sorry terganggu sikit. Okay, satu pemahaman daripada sudut psikologi sosial adalah what we call atau istilah atau teori atau konsep yang dipanggil social identity de-individuation. So apa maksudnya ialah sebagai pengguna kadang-kadang atau sebagai pengguna media sosial, kita mengalami two types of dissociation atau dissociation. Basically dissociative anonymity. Apa terjadi ialah dalam social media, kalau kita dalam extended atau kita tidak dalam bersemuka, what happens is in an anonymous or dissociative, not like seperti saya katakan, tak semua social media anonymous kan, pasal media sosial semua berkait kepada satu identiti kita. Tapi dalam environment ini, dalam virtual environment ini, kita pun boleh dissociate dengan kita punya identity online dan juga offline. Right? Jadi kalau kita mengalami dissociative anonymity, what happen from a theoretical dan dalam sudut kajian ialah dalam social media ni, kita tend to have an increase in public self-awareness and a decrease in private self-awareness. Pendek kata, kalau kita berinteraksi dengan satu kumpulan di social media, the awareness of the identity of the group that we are communicating is heightened, and then when that is heightened, meningkat, kita punya identity sendiri atau kita punya kita kurangkan dan kita play into dan kita adds on to the identity from that group. So basically kita all contribute to a collective identity or collective knowledge. So that's what happened lah. Itu yang satu-satunya explanation bagaimana kita form certain group and certain identity then akan menjadi lebih besar atau lebih penting dalam kehidupan kita. Dissociative imagination is bila kita interaksi di social media, bila kita lihat di media sosial, okay, banyaknya orang Melayu sokong ni, banyaknya orang Melayu sokong Arabization, banyak orang positif. Jadi kita pun sokong atau kita pun nak bersama, kita pun nak associate ourselves with them. One of the reason, satu-satunya alasan atau satunya reason for is dissociative imagination. Ialah banyak pengguna fikir bahawa mereka boleh separate, mereka boleh membezakan. Jadi apa yang di online, the moment mereka off the computer, off the media, social media, mereka lain. Mereka then come back to their real life. Okay, so basically what happens atau apa yang terjadi ialah dalam media sosial, kita tengok orang macam gitu, sebenarnya kebanyakan orang bukan macam gitu, right? Kebanyakannya orang ada pendirian peribadi yang lain daripada apa yang kita nampak di media sosial. So this is one example of it. And minimization of status and authority is something that kita happen in media sosial that in real life, kalau kita cakap pasal budaya atau culture atau language, budaya atau norms, bila kita berhadapan dengan orang kita sebagai masyarakat Melayu lah, saya Melayu kan, kita banyak kita ada berhema, right? Kita ada sopan santun, tapi di media sosial ini semua it's not clear. Okay, kita tidak dapat tahu, kita tidak dapat rasa kesan daripada kaum atau orang-orang yang akan marah kita atau
the facial cues atau the non-verbal cues kan, kalau orang jeling kita tak boleh nampak di media sosial. Jadi authority and status on media sosial are always not so clear. Jadi pendek kata, dalam ini kita tend to associate more with an identity than kita want to relate, want to associate with. One, secondly, kita tend to act in a way that is accordant atau sesama dengan kumpulan itu, walaupun kita tak seperti begitu atau tak 100% berfikiran begitu, tapi kita fikir wah ini popular dan selanjutnya ini betul. Okay, jadi dengan itu saya lanjutkan dengan mengapakah begini berlaku di media sosial. Okay, salah satunya adalah pembentukan dan persepsi pendapat umum. Jadi ini adalah satu fenomena di media sosial yang actually impact cara-cara mengapa masyarakat Melayu behave atau berkelakuan seperti inilah. Okay, seperti yang kita seperti kematian atau example yang saya berikan ya. So pendek kata, kalau kita tengok di example ini atau kalau kita masih ingat, siapa tahu that time baru kebelakangan ini, baru tahun 2019, 2 tahun yang Januari 2019, kita semua tahu pasal Wisma Geylang Serai kan. So Wisma Geylang Serai banyak aktiviti, baru buka sebanyak aktiviti untuk dalam aktiviti budaya dan culture lah. Tapi satu aktiviti mendapat perhatian pengguna-pengguna media sosial dan juga masyarakat Melayu di Singapura adalah Rockfest. Okay, apabila sambutan hangat di Wisma Geylang Serai tentang rock concert, apabila ada rock concert Rusty Blade, saya ingat Rusty Blade perform dekat Wisma Geylang Serai. Jadi apa yang telah terjadi berikutan dengan this performance atau di performance adalah di online, di platform Facebook Suara Melayu Singapura. Okay, banyak orang komen, right, tentang bahawa adakah music rock part of Singapore Malay culture, adalah ia sebahagian daripada budaya Melayu Singapura. And then mereka mendapati bahawa quite a lot of people, kebanyakan orang cakap ya, rock Melayu adalah part of Malay rock music culture, ada sebahagian daripada budaya Melayu Singapura. Bila kita tengok the headline, kita pun kadang-kadang fikirkan, betul ke tak ni? Kalau saya tanya Cik Khadijah Rahmat, betul ke Cik Khadijah Rahmat percaya pada pendapat Cik Khadijah music rock sebahagian daripada budaya Melayu Singapura? Tapi tak apa, nanti Cik Khadijah boleh jawab. Tapi pendek kata, contoh yang saya nak berikan ialah pendapat umum or public opinion is formed on social media that may or may not be true. Yang boleh atau tidak, itu tidak melambangkan atau represent pendapat umum masyarakat Melayu Singapura yang betulnya. Okay. Jadi pendek kata, media sosial boleh menimbulkan persepsi pendapat umum yang tidak begitu tepat. Jadi persepsi pendapat umum yang ini adalah penting untuk kita memahami kerana ia boleh impact cara kita atau especially orang-orang muda masyarakat Melayu yang menggunakan orang-orang muda Melayu yang menggunakan media sosial, boleh mengimpact atau meninggalkan kesan bagaimana mereka fikir apa yang betul atau apa yang tak betul tentang budaya itu tersebut. Dan ini semua dilahirkan oleh media sosial atau perbicaraan media sosial. So pendek kata, kalau saya sebagai contoh, kalau saya fikir music rock tu bukanlah budaya Melayu, tapi apa pasal ramai orang di forum ini mengatakan, kalau kita tengok komen di sini ini adalah salah satunya komen di forum Facebook platform,
grup yang ada sampai 286 komen dalam masa beberapa hari saja. Jadi banyak orang memberikan pendapat dan kebanyakannya cakap yes. Jadi kita harus memahami bagaimana persepsi atau opinion climate atau pendapat umum diwujudkan di social media, dan kebanyakan ini adalah problematik kerana kalau kita dalam kajian lah, ini pun adalah satu-satunya fokus kajian saya ialah banyak buat kita familiar with this term called the silent majority and the vocal minority. So apakah yang menyebabkan the silent majority dan vocal minority? Okay. So kalau kita nak faham senario atau situasi ini, ada berbagai konsep dan teori atau pemahaman yang kita boleh dapati daripada bidang psikologi sosial. Okay. Satunya adalah what kita panggil lingkaran kesunyian. So pendek kata, what it means is that segala manusia, basically it means that kita semua adalah orang sosial, kan? Kita harus berkomuniti. Community, basically humans are in the word social animals lah. Kita tak boleh hidup kesendirian. Jadi untuk kita hidup berkomuniti atau kita hidup bersama, kita is driven of this fear atau takut kita di isolated atau kita dibilis atau kita ditinggalkan atau kita orang lain atau kita fear of social isolation. So pasal humans takut being isolated, what happens, apa yang mereka lakukan ialah humans, kita semua sentiasa mencari pendapat umum. Okay? Before kita menyatakan atau berkongsi tentang pendapat kita tentang on specific issue. Jadi ini adalah satu kejadian yang human nature lah. Jadi before kita comment on social media, kita actually look at apa-apa orang lain yang telah berkata tentang topik itu. Jadi kita assess this because kita fear being isolated. Jadi kita tak nak kena bilis, kita tak nak kena maki, kita nak gaduh, kita nak lawan. Jadi kalau kita hold a certain opinion, kita berpegang sesuatu pendapat yang berlainan, right, dengan pendapat yang kita tengok di dalam dalam perbualan ini, dalam message board, diam. So kita diam, tapi bila kita diam, what happens simultaneously, orang yang berkongsi pendapat sama actually riak. Diorang lebih berkongsi, diorang lebih berani berkongsi kerana like I just explained earlier, social identity kan, they have a heightened sense of collective identity, diorang lebih kongsi. Jadi what happen, apa yang terjadi ialah lingkaran kesunyian. Jadi basically kalau orang makin diam, pendapat mereka tentang sesuatu isu itu akan dan lebih diam, dan orang yang berpendapat sama akan lebih berkongsi, akan lebih lebih riak dan ia akan menambah. Right? Tapi yang diam ni sebenarnya banyak, cuma mereka diam. Right? So apa yang timbulnya ialah false, kita panggil in psikologi sosial is false consensus atau konsensi yang salah. Okay? Jadi ini adalah satu impact dari media sosial yang kita harus ambil prihatin, especially on masyarakat Melayu, is that dalam beberapa spesifik atau khusus platform social media yang membincangkan tentang satu topik mengenai masyarakat Melayu, kita boleh mendapati bahawa banyak menyokong tentang topik ini secara positif atau negatif. Kebanyakan kalau semuanya positif akan menyokong secara positif, tapi kita harus memahami bahawa ia tidak semestinya benar, opinion yang benar, kerana kita ada because of this lah, lingkaran kesunyian dan juga ada banyak berlapisan layer pendapat. Satunya adalah pendapat di bawah message atau di dalam forum atau comment board social media sosial,
Satunya adalah pendapat yang kita panggil survey lah, census survey. Itu adalah pendapat yang serapat mungkin dengan kebenaran. Okey, yang paling benar lah ialah kalau kita melakukan survey atau ya. So ini adalah satu contoh bagaimana saya dalam pemerhatian saya media sosial boleh meninggalkan kesan kepada masyarakat Melayu dengan menimbulkan persepsi pendapat umum tentang budaya yang tidak semestinya benar. Dan akhir sekali saya dalam sesi kongsian saya lebih I'm looking forward more to diskusi dan sharing. Okay. Kita pun harus menitik beratkan peluang tentang media sosial. Kalau kita tengok all this negative or all this very warnings on social media or media sosial, apakah peluang dan yang kita boleh dapat daripada media sosial? Kerana saya cakap media sosial is a double-edged sword kan. Kita boleh dapat rintangan bad things atau perkara yang tak baik atau impact yang negatif, tapi kita juga boleh mendapat impact yang positif kalau kita menggunakan media sosial dengan lebih responsible, dengan bertanggungjawab dan lebih berfungsi untuk macam sebagai contoh ni, untuk untuk berkongsi tentang budaya dan masyarakat dan dan seterusnya. Okay. Dah. Saya harap semua dapat saya harap pengungsian saya dapat kongsi sikit tentang cara-cara media sosial dari sudut psikologi sosial, dapat memahami sikit lebih kurang lah bagaimana kita boleh lebih prihatin tentang sumber-sumber dan juga influensi media sosial terhadap masyarakat kita dan juga pengguna sendiri di Singapura lah. Okey, saya dah habis kongsi. Jadi kita kalau boleh saya berikan kepada, atau am I supposed to soal jawab? Baik. Ya, Terima kasih, Dr. Dr. Suhaini. Elmi. Ya, okey. Okay, baik. Jadi kita akan mulakan dengan sesi soal jawab. Sebelum tu ingin saya nyatakan bahawa saya amat terkesan dengan penyampaian Dr. Elmi tadi, terutama sekali tentang dampak media sosial terhadap nilai dan norma masyarakat Melayu sekarang ni. Lebih-lebih lagi tentang yang mengatakan bahawa muzik rock itu sebagai budaya masyarakat Melayu. Saya dah lihat nampak Dr. Hadijah dah tak sabar nak menjawab soalan-soalan yang dikemukakan oleh Dr. Elmi. Nah, sebentar saja ya Dr. Hadijah. Jadi mungkin saya selaku pengerusi boleh bertanya dulu kan? Saya boleh bertanya ya Dr. Elmi ya? Boleh. Jadi Dr. Elmi mengatakan bahawa warganet mempunyai dua identiti, maksudnya identiti yang berbeza kalau mereka di dalam alam maya dan juga jika mereka berada dalam alam nyata. Ya, okay, jadi dua orang yang berbeza lah, identiti yang berbeza. Ada pandangan daripada dalam bidang analisis wacana kritis yang mengatakan bahawa perkara yang hendak ditunjukkan perbezaan tersebut itu sebenarnya merupakan permainan kuasa oleh penulis ataupun penutur untuk mendapatkan perhatian, mungkin meluahkan perasaan, dan juga kalau kita ikuti apa yang Sigmund Freud katakan bahawa mereka hendak memenuhi keinginan yang tak tercapai itu. Okay, jadi apakah pandangan Dr. Elmi tentang hal ini, iaitu adakah mereka ni benar-benar berbeza ataupun adakah media sosial ini sebenarnya merupakan wadah yang baik untuk mereka menjadi diri mereka yang sebenarnya? Okay, terima kasih Dr. Suhaini. Ini very good question. Okay, kalau kita tengok macam Sigmund Freud is basically not macam from dulu dari dia punya explanation atau dia theory not from a psychological perspective, jadi from a more of a psychoanalysis, jadi dia macam a bit more embedded, more deep desires, unconscious desires kan. Jadi dalam sudut itu it's from a psychological perspective memang sukar untuk kita link atau kaitkan bahawa what
kita atau pengguna nak apa cara-cara pengguna berkongsi tentang identiti atau pendapat mereka adalah diorang punya deep embeddednya desires or identity. Jadi susah kita buat that link lah. Okay, that's one. Jadi memang kalau sudut kajian susah untuk kita cakap okay, this is our the deep unconscious punya desire to express sesuatu. Tapi memang betul kalau kita lihat kepada identiti dalam pendek kata coming out of the closet atau pendapat yang kita tak dapat boleh menyatakan dalam khalayak dalam hidup seharian, bila kita ingin berkongsi identiti atau kita punya pendapat dalam online. I think that's happening a lot, banyak terjadi, especially dalam identity gender for instance. Right, kalau orang ingin melakukan atau act out atau melakonkan sesuatu identiti yang mereka tidak boleh melakukan di alam nyata, seperti berkawan rapat dengan gender sesama, berkongsi dengan kerana dalam iti hati dalam sebati mereka memang pendapat begitu, mereka identiti mereka memang begitu, tapi mereka kongkong di real life dan dapat mengekspresikannya di online. So I think memang betul ada banyak, jadi kita sukarlah untuk add any value to it, tapi media sosial membolehkan pengguna untuk mengekspresikan pendapat mereka lah. Ya. Dalam mungkin lagi satu saya boleh tambah, kalau dari sudut analisis wacana kritis oleh Fairclough, beliau mengatakan bahawa jika sesuatu itu disebut berkali-kali, diulang-ulang, dia akan menjadi common sense. Jadi mungkin apa yang Dr. Elmi nyatakan itu iaitu apa yang nak dijadikan seperti ada movement seperti non-binary. Jadi mungkin dijadikan perkara itu satu perkara yang biasa. Jadi digunakan wadah media sosial ni untuk disebut-sebut selalu. Jadi lama-lama dia menjadi common sense, menjadi terbiasa. Adakah itu? Betul. Actually dalam kajian media effects lah, kita pun ada ni apa orang panggil teori atau konsep yang dipanggilkan drip effect, bahawa efeknya, kesannya tak secara langsung, kesannya adalah secara sedikit-sedikit, macam air drip sedikit-sedikit, akhirnya akan menjadi lama-lama orang akan mengatakan oh benar, betul. Benar, exactly. Jadi kita memang betul Dr. Sam. So basically research ni banyak dia dimulakan oleh television. Jadi television bila kajian dijalankan dalam kesan media, iaitu traditional media television terhadap pengguna atau audiences, mereka mendapati bahawa television menimbulkan what we call a mean world syndrome, atau sindrom bahawa dunia ini amat mean lah, amat ketara dan very mean world syndrome. Jadi ia leads to a dependence on state or government or police to actually help us organize and keep everyone safe lah in that sense. Jadi sekarang dalam kajian itu kita banyak melihat kepada kesan-kesan misinformation atau fake news di kalangan masyarakat Melayu. Di kalangan masyarakat lah. Pendek kata, kalau macam kita expose to certain information yang consistently we go into that same information, it will leave an impact, akan meninggalkan kesan, tapi kesannya tidak secara langsung, tapi secara perlahan-perlahan. Okay, nampaknya kita berdua saja yang berbual ya. Ada banyak question dekat ni. Banyak soalan-soalan ya. Mungkin Dr. Elmi boleh lihat satu persatu dan mungkin boleh jawabnya. Okey, boleh. Saya ni Muhammad Irwan. Adakah unsur-unsur vigilantism yang semakin bertapak dalam kalangan warganet Melayu? Okey, vigilantism ni memang not something new, tapi kalau kita tengok the latest manifestasi of vigilantalism is cancel culture, budaya cancel. Jadi questionnya adakah unsur-unsur semakin bertapak dalam kalangan warga? Ya, memang kalau kita tengok memang banyak bertapak, tapi pada pendapat saya ia tidak hanya, it's not affecting only the Malay community,
tetapi komuniti yang kebanyakannya lah. Jadi the idea of vigilantism is a collective action from a group that is basically organized to actually fight or target a particular group, target sebab satu orang atau satu group menggunakan social justice, menggunakan ini adalah kebenaran dan yang jadi so vigilantism is that level yang can even go against the law. Jadi adakah Suso ni semakin bertapak dalam kalangan warganet Melayu? Muhammad Iwan, ini memang susah untuk saya berkongsi. Pada pendapat saya, ia makin bertapak dalam kalangan warganet secara umumnya. Jadi seperti saya mulakan dalam abstrak saya, Melayu, cara warganet Melayu act atau behave online is secara sama dengan warganet secara umumnya. Cuma kalau topiknya atau sumbernya atau grup yang ditarget adalah target Melayu atau kumpulan Melayu, be it in a political group or be it in a interest group, dan kita boleh cakap bahawa ia telah bertapak di dalam warganet Melayu lah. So kalau saya nak jawab dengan pendek kata, ia sudah bertapak dalam kalangan warganet Melayu sebagaimana ia telah bertapak dalam warganet secara umumnya. Okay. Dengan kecenderungan untuk mengambil jalan pintas heuristik, okay, pemikiran akibat banjir maklumat, apakah kita akan berdepan dengan masyarakat yang kurang berfikiran kritis? Ini okay, Cik Syed Ali Smaid mengatakan bahawa kalau kita dah makin lama makin malas untuk membaca, kita hanya mengevaluate information. Yes, so memang betul. Jadi pendek kata, kalau kita tak banyak fikir, tak banyak baca, kita dah makin malas kan. Memang kita semakin kita look for information yang datang in bite size, kita penat lelah membaca. Basically kalau kita look at research on the user effects of design interface on user, mereka telah mendapati bahawa memang betul cara kita berfikir atau cara kita membaca, our toleransi kita untuk membaca panjang makin lama makin pendek. Jadi saya tak tahu bagaimana ini dapat beralih kepada berfikiran kritis. Pada pendapat saya, I think buat Cik Syed Ali Ismail mengatakan bahawa kalau kita mahu menjadi critical, kita harus membaca dengan panjang, membaca dengan banyak, dengan and more extended reading. Yes, I agree, that's one part of being critical, but I could also say that dalam cara heuristik pun ada cara kita berfikiran critical. Pendek sebagai contoh, kita boleh dapat sebagai satu informasi bahawa isu ini adalah positif, for instance, ada satu yang kita baca dengan secara heuristik. Kita boleh juga menggunakan informasi dan membandingkan informasi yang lain dan evaluate-nya secara heuristik juga. Jadi ini pun menggunakan cara heuristik secara pintas, tapi ini pun menunjukkan bahawa kita juga practice being critical by comparing between different sources. So basically what I'm trying to explain is that cara critical thinking have many different dimensions, and from a heuristic or short reading punya kind of dimension, there are also ways to be critical. So that's my answer lah. Memang kita masih boleh jadi critical, cuma caranya lain. It's not like a deep reading kind of critical, but it's more of like comparing between sources and evaluating evaluating what's right and what's wrong kind of critical. Of course, another example of deep reading yang kita lose is the reflection. Kita lose the aspect of when we read, actually what we do is we are constantly reflecting on our own experiences, on what we read, on the information, right? Tapi on media sosial, instead of doing that, we are expecting people to actually reflect on those experiences for us. So basically, macam kalau kita go on social media sosial, gitu, like Facebook, makin lama saya mendapat bahawa saya kadang-kadang membaca berita on my Facebook. Saya tengok, alamak, before saya baca inti berita itu, saya lebih go to the comments and saya nak tahu apa orang berpendapat tentang topik itu before I go in to read it. So basically, our reflection, our ability to reflect on our own experiences are now very much dependent on what people on social media actually thinks about it first,
and then kita dipengaruhi, so kita punya way of us thinking critically dah a bit more affected by the socialness of social media. Okay, saya harap saya kongsi sikit lah tentang saya dapat jawab sikit tentang soalan Cik Ali, Cik Syed Ali Ismail. Jadi kalau saya tak Cik Syed Ali, can you boleh? Okay, from Cik Jo Labu. Jo Labu ni labu-labi. Jo Labu yang labi. Okay. Terdapatnya usaha di peringkat kebangsaan untuk memastikan golongan warga emas menjadi lebih kemahiran. Okay. Jelas sekali tahap penerimaan warga emas ini akan maklumat administrasi perlu diberi penting. Misalnya ramai yang tidak yakin akan keberkesanan vaksin. Okay. Sebagai maklumat melalui media sosial, apa pandangan Dr. Amy tentang fenomena ini? Okay, ni about pada pendapat saya tentang masyarakat Melayu, warga emas, khususnya warga emas. Okay, pada pendapat saya ada two aspects lah. First is kalau kita cakap dengan, okay, tadi saya terangkan tentang apa opinion, pendapat umum kan, pendapat umum, bagaimana pendapat umum boleh dibentukkan dan bagaimana pendapat umum adalah persepsi. Okay, jadi kalau saya nak menjawab soalan Jo Labu yang menyatakan bahawa jelas sekali tahap penerimaan warga emas ini akan maklumat dalam media sosial diperlukan. Okay? Misalnya ramai yang tidak yakin akan kebersanan vaksin mengawal penularan COVID-19. Jadi ini statement bahawa ramai yang tidak yakin adalah positive statement yang basically not verified. Jadi pendek kata, bagaimana kalau saya nak tanya Cik Jo Labu, apakah sumber pendapat atau ni yang Cik Jo Labu boleh kongsi bahawa memang betul ramai yang tidak yakin? Okey, salam saudara. Saya minta maaf. Salam. Saya cuba tukar nama saya Johan. Oh, Johan. Johan. Dia masih Okay. tetap dekat Jo Labu dekat. Saya minta maaf. Okey, tak apa. Sewaktu mesyuarat yang saya hadiri di bawah naungan M Kuasa 3 di Nisun, mereka mengatakan yang sebilangan besar para warga emas yang telah menonton klip-klip video di YouTube dan juga telah mendapat maklumat melalui sama ada WhatsApp ataupun di media sosial, kemudian mereka tiba-tiba berasa tidak yakin dan mereka tidak mahu mendaftarkan diri untuk menerima suntikan yang membantu mengawal penularan COVID-19. Dan di situlah kami sebahagian daripada golongan sukarelawan telah dikerahkan supaya pergi berjumpa dengan mereka untuk mengatakan tentang kebaikan serta manfaat yang sebenar yang dapat mereka perolehi sekiranya mereka mendaftar untuk menerima suntikan. Jadi mereka apabila ditanya, mereka menjawab yang oh tidak nak, sebenarnya cik dah lihat dekat Facebook. Ada orang cakap kalau makan gini ada yang satu tidak halal. Kemudian nombor dua, masalah kedua ialah mungkin dapat memberi kesan sampingan dan sebagainya. Jadi saya rasa peranan media sosial di situ mungkin menjejas dan juga menghambat usaha untuk membantu mereka. Jadi apa pendapat doktor tentang fenomena yang berlaku di kawasan ini? Pada pendapat saya memang betul lah. Itu memang tepat sekali. Saya punya pengalaman pun begitu juga. Kalau saya berbual dengan warga emas atau pada sudut kajian atau misinformasi atau fake news adalah masyarakat Melayu ni memang banyak kalau saya cakap masyarakat Melayu, saya memang tak not comfortable kalau kita just single out masyarakat Melayu, kerana more often than not kalau saya explain tentang masyarakat Melayu, ia juga happen to ada masyarakat lah. Jadi saya nak cakap ni pasal kalau informasi itu berlandasan identiti dan juga agama, memang especially masyarakat Melayu lah bangsa, bahasa, whether it's in Melayu and whether it's ada unsur-unsur agama, lebih senang berpengaruh, lebih senang percaya kepada informasi tersebut. Jadi saya tak nafikan bahawa Cik Johan memang betul lah. Memang saya pun dalam kajian dan juga dalam pembacaan kajian dan juga interaksi, memang kalau orang
warga emas kalau mereka menyatakan mengapa mereka choose atau pilih untuk percaya sesebuah maklumat itu, kebanyakannya adalah kerana ia dalam bahasa Melayu atau ia ada halal dan haram dalam sudut agama dan sebagainya. Jadi itu adalah satu aspek informasi yang khususnya masyarakat warga emas memang senang dipengaruhi. Jadi itu satunya. Kalau saya tambah sedikit pada sudut pandangan mereka, WhatsApp tu segalanya. Sebab mereka terima apa-apa maklumat melalui WhatsApp maknanya sahih. Apa saja melalui WhatsApp maknanya betul. Benda ni ada didapati traces khinzir, maknanya betul. Di sana ada rumah terbakar, maknanya semua WhatsApp semua betul. Jadi tu yang kegusarannya lah. Jadi memang pendapat doktor saya. Memang pasal saya kata memang ini bahawa semuanya betul. Kadang-kadang orang kata biases lah diorang punya apa-apa kind of, kita ada attributional biases, individual biases, family biases dan selanjutnya. Susah nak saya cakap, tapi kadang-kadang kalau kita tengok pun kadang kita tak tahu kan, kadang-kadang whether it's actually memang diorang memang percaya bahawa itu maklumat itu betul atau tidak, atau mereka sendiri telah come to their own conclusion, whether that particular, whether they like or they do not, whether suka atau tak suka terhadap particular issue atau satu macam ni, and then mereka menggunakan maklumat itu untuk verify atau bolster diorang punya pendapat. Ini susah nak kita explain pasal kita tak ada kajian untuk interview. Cik menggunakan, Cik memang dah tak suka atau Cik menggunakan maklumat ini untuk bolster atau tambah and then percaya. Basically Cik dah bias, atau maklumat ini sebenarnya influence Cik. What I mean by influence atau mempengaruhi adalah actually kalau kita nak mendefinisikan pengaruh selalunya kalau kita pengaruh attitude atau behavior ialah kita suka, lepas tu behavior maklumat atau sumber atau stimulan itu change kita punya from suka to tak suka. So that is the actual definition of maklumat itu betulnya berpengaruh. Saya nak pergi ambil vaksin, tapi saya ada penerima maklumat itu, so saya tak nak ambil. So that is the actual meaning from a researchnya perspektif lah. Itu sangat berpengaruh. Tadi kalau kita nak tengok from another angle, kadang-kadang kita dah memang tak suka, and then kita menggunakan maklumat itu untuk bolster yang kita memang tak suka. Tengok kan, saya dah cakap gini. So itu bukan pengaruh, itu more of like bias. I'm not saying Cik Johan bahawa that's what's happening. I'm just saying that it's not so straightforward, tak selalu kompleks. Tapi saya setujulah dengan Cik Johan. Memang saya punya mak bapak, saya punya ibu, ayah, saya punya parents pun kadang-kadang explain pasal diorang first susah nak memahami maklumat. That's one. Right, kalau dulu memang diorang baca pada surat khabar, diorang baca pada kerajaan, very simple. Sekarang maklumat macam-macam, banyak in video. Jadi diorang, pada pendapat diorang macam it's actually more, there's actually more complex, and then pasal tu diorang rasa macam alamak tak boleh faham, and then they will go then to depend on the people or just agree with whatever kind of information. Yeah. Terima kasih doktor. Maaf menyusahkan. Tak menyusahkan. Ini very interesting. Sometimes saya Cikgu Johan, terima kasih banyak cikgu. Baik, saya rasa kita beri peluang untuk Cik Syira bertanya soalan. Cik Syira. Terima kasih Dr. Syirani. Saya ada soalan untuk Dr. Elmi. So Dr. Elmi mengatakan tadi bahawa kajian media sosial bagi masyarakat Melayu amat terhad, dan kerana tu wacana media sosial tidak terbangun. So saya ingin tanya pada Dr. Elmi, adakah doktor setuju ataupun tidak bahawa terdapat jurang intelektual ataupun intellectual gap dalam masyarakat Melayu mengenai konsep baru dalam media sosial seperti YOLO atau FOMO dan juga budaya baru seperti cancel culture? Khususnya dari pandangan sudut Melayu.
betul dalam Ya, dalam konteks masyarakat Melayu lah di Singapura. ya, memang saya setuju lah. Memang kadang saya pun baca, actually before saya memulakan atau when I was preparing for this talk, so I did a bit of literature review. Saya review sikit terbit some literature on the topic. Memang tak banyak. Dan kalau saya pun dalam di NUS kan, jabatan yang banyak melakukan kajian tentang budaya Melayu adalah the Malay Studies Department. Kadang-kadang dalam kita punya perbualan pun dapati bahawa memang tak banyak sukar untuk mereka there's this intellectual gap or this research gap basically on how social media is actually specifically macam impacting or how budaya Melayu is actually impacting especially in Singapore lah, dalam kaum Singapura, dalam masyarakat Singapura. Ya, memang betul lah. Jadi tapi then the question then come in, what's so challenging kan, apa dia punya why can't we have such a social media research from in our in community Melayu Singapura? Kenapa susah sangat kan? Kenapa tak boleh buat gitu? Pasal the challenge is the theoretical the theoretical rigor and the theoretical work when it comes to conceptualizing culture and the Malay community and identity in by itself is a contestation kan. Kalau kita tengok apa what's the idea of Malay identity, which is very multiple identity and so forth. Jadi kalau I think a lot of the Malay identity, Malay culture in your research are still centered around that level of contestation. Whereas social media punya research is very much from my view and which is kind of what it is lah. It's a very much empirical, big data, psychological, user characteristics kind of research. So at dia punya intellectual gap to combine these two is still a challenge to create that level of research lah. Tapi kalau kita tengok di Malaysia dan Indonesia, actually very flourishing. Actually banyak research kajian dilakukan dalam kalau saya nak cakap sebagai very very shortly is because the way they approach research is different perhaps kan. The way they write their research is in Melayu, bahasa Melayu atau dalam bahasa, so it's a bit more, it's easier. The way they publish their research in outlets that are a bit more in other words less internationally peer reviewed, kind of Western centric, more local and context centric. So basically it's a research issue also lah. Researchnya the research economy kind of issue also. I hope that answers your questions here. So that's why kita tak boleh, there's not much engagement. But I'm sure there are I know a few Malay scholars that have attempted to analyze or the Malay culture from a social media perspective, but to engage that with media itself. And I think I've shared saya dah berkongsi dengan semua orang, dengan hadirin tentang kalau kita nak menggunakan atau kita nak mengkaji tentang media sosial, kita mesti tak boleh elak daripada confronting about understanding atau memahami tentang fungsi-fungsi dan ciri-ciri media sosial. Kalau tak ada, kita tak memahami media sosial. What kita do is memahami masyarakat Melayu atau behavior atau kelakuan masyarakat Melayu di konteks atau di alam media sosial, tapi kita tidak ada adanya theoretical understanding of how fungsi-fungsi dan ciri-ciri media sosial actually impact atau meninggalkan kesan terhadap golongan Melayu. I hope that answers your question, Dr. Syirah. Terima kasih Dr. Elmi. Tapi saya ada soalan lanjutan. Kalau saya boleh tanya, so saya ingin lebih tahu apa kesan terhadap terhadap masyarakat Melayu apabila jurang intelektual ini terus berterusan dan maksudnya jurang intelektual dalam wacana media sosial lah khususnya. Mungkin
pasal dari pengamatan saya sendiri masyarakat Melayu yang kurang memberi perhatian pada wacana media sosial tidak dapat macam memahami isu-isu seperti mental health issue yang terkait dengan self obsession ya, with social media applications. Yes, pada pendapat saya saya pun telah baru bulan lepas saya berkongsi dengan AMP topik media sosial, impact of media sosial on mental well-being lah, on mental health. Pada pendapat saya, whether masyarakat Melayu atau atau Melayu secara umumnya di Singapura akan lose out kalau kita tak close up on research on social. Honestly, kalau kita nak membuat kajian tentang negative impact of social media, impact negatif social media terhadap sesuatu kaum atau kalangan, and masyarakat Melayu tak catch up with this research, I don't think, pada pendapat saya, kita akan lose out so much. Because impactnya kepada budaya is usually very generalizable. Maksudnya apa dia impact budaya Cina atau budaya India dengan budaya Melayu, cara salurannya, cara impactnya adalah almost the same. The process is almost the same. Cuma the differences is on the specific punya culture punya atau budaya punya experiences lah. Tapi kalau kita tak melakukan kajian yang menunjukkan impact positif terhadap sesuatu budaya atau budaya Melayu, then I think we will lose out. So because how social media pun ada both kan positive and negative impact, tapi research kajian memang suka look at negative impact lah, pasal kita semua look at the criticalness so that we can actually improve on something that is actually not perfect, tidak sempurna dalam satu budaya kan. Jadi I hope answer your question. So you won't lose out kalau kita look just because the impact or the process is generalized. But we should actually focus on the positive impact. Macam mana, how we can use social media to, for example, encourage collective mobilization. How do we use social media to actually create language kind of communities, learning communities, community pembelajaran di media sosial dan media literacy, for instance. Okay, terima kasih Dr. Elmi, terima kasih ya Cik Syira. Baik, apa yang Dr. Elmi nampak ni sebenarnya bukan saya sewaktu muda ya. Ini kalau untuk pengetahuan Dr. Elmi dan hadirin dalam alam maya ni, di Dewan ini juga kami ada sekumpulan pelajar guru pelatih yang menghadiri dan mereka ni berebut-rebut nak bertanyakan soalan. Jadi kita ada seorang pelajar nak bertanyakan soalan, silakan. Salam Dr. Ni, saya ingin tanyakan satu soalan. Adakah sebarang kajian telah dijalankan khususnya untuk meninjau kemungkinan pengaruh negatif terhadap generasi muda, khususnya pelajar sekolah rendah? Pengaruh negatif secara sekolah primary school kids actually ini tak dalam masyarakat Melayu lah. So we have moved from masyarakat Melayu to social media on. Actually ada kajian, quite a bit of kajian dalam sudut kajian media sosial terhadap, a lot of the kajian is from the media literacy atau literasi medianya perspektif. Right, so they look at how penggunaan media digital atau media sosial dalam dua bentuk. Satu adalah dalam segi skill dan satu adalah segi critical. Actually dalam tiga lah, critical termasuk social. So basically when it comes to primary school kids, impact atau kesan media sosial terhadap mereka, not only in terms of orang punya literacy, in terms of skill, whether they can use the software and program, but more on how they negotiate dengan social aspect. Because more often than not, kalau kita tengok kanak-kanak di peringkat menengah rendah, primary school, we now see that a lot of orang punya interaksi adalah di social
interaksi adalah social media. For example, saya pun ada 3 anak dalam primary school. Jadi kalau diorang nak interaksi, diorang nak main social media atau diorang nak pergi kepada main game on social media or digital games, the reason atau alasan mereka atau sebab mereka nak pergi ialah kerana mereka nak menjumpa kawan. Jadi so that's one. So a lot of the social aspect is one aspect of social media. The other aspect is misinformation, which I think digital literacy, MOE has already have a set of curriculum called the media literacy. Itu don't very much focus on how do you tell fake news, how do you tell misinformation, how do you tell scams, how to not give passwords, how to act safely, act smart on social media. It's all in the, I think in the MOE curriculum. I think the Media Literacy Council, which I'm doing some work on, has also looked at that. Tapi the socialization aspect is missing. How then do kids socialize? Because large part of it, when it comes to impact of social media, is in cyberbullying. And it leaves a very deep impact. Pasal that's when kids start to develop identity kan. So the developmental process kalau kita intersect dengan adanya social media use is providing a lot of challenges lah, especially in how they form their self-esteem and self-identity. So briefly, so I think that's one aspect that we can actually understand atau kita dapat memahami tentang impactnya media sosial atau technology use on primary school kids. Yeah. Okay, terima kasih Dr. Elmi. Maaf Dr. Syirani, saya berbual English sikit. Here and there. Saya tengah lapar. Kalau saya tak lapar, susah sikit nak buat. Memang saya pun lapar Tak betul. sama. Okay. Baik, sebelum ada soalan lagi daripada Tuan Haji Said Ali Smith, tapi saya minta peluang untuk pelajar seorang lagi bertanyakan. Boleh. Salam. Terima kasih bermanfaat yang telah disampaikan kami semua. Soalan saya adalah seperti berikut. Apakah tanggungjawab kita sebagai anggota masyarakat Melayu, sebagai seorang guru, sebagai ibu bapa, sebagai pembimbing di dalam masyarakat di Singapura, supaya masyarakat kita tidak dimakan, terutama golongan muda, tidak dimakan oleh gejala media sosial? Terima kasih. Namanya? Nama saya Abdul Rauf. Okey, Cik Abdul Rauf. Kalau saya fikir, pasal saya scholar atau pengkaji media sosial. Jadi kalau Cik Rauf dah frame the question, kita dimakan oleh gejala media sosial, you already frame the media social in a very negative way. But I think you're trying to get the point across yang how do we save ourselves from the negative effects of media social. I think the most important pada pendapat saya ialah kita tak boleh approach dia punya issue from a very generalnya dengan cara general. Memang pasal the way to approach it is from a very demographic kind of view. Jadi for example, kanak-kanak, seperti question soalan yang sebelum ini, macam mana kita boleh tumpukan perhatian kepada kanak-kanak atau murid-murid, bagaimana kita boleh tumpukan perhatian kepada warga tua, warga emas, dan bagaimana kita boleh menumpukan perhatian kepada keluarga atau kaum muda yang berkeluarga dan atau bekerja dan selanjutnya lah. So that's one. Kita tak boleh approach atau understanding the use of social media atau dalam satu kali. So we must actually approach them from a very demographic ways lah. That's one. Second is kita tak boleh pada pendapat saya lah kita tak boleh shun, kita mesti menerima bahawa media sosial dan teknologi digital akan menjadi serasi dalam kehidupan kita, akan lebih penting dalam kehidupan masyarakat umum dan juga masyarakat Melayu. Jadi dengan itu, dengan realisasi itu, kita boleh then be more serious about lebih serius tentang bagaimana kita dan boleh arrange atau mendapat some strategies lah. That's two. Number three is kita harus lebih bermuafakat offline.
then pergi ke masjid atau pergi ke kelab masyarakat atau pergi ke melakukan aktiviti di Wisma Geylang Serais umpamanya yang lebih bermuafakat. Jadi kita tidak hilang hubungan real hubungan antara satu sama lain. Family harus spend time together and so forth. And basically and just to share with you lah, one way for example, kalau kita nak terima bahawa media sosial atau teknologi adalah dalam kehidupan kita, ialah dalam sumpu kepada kanak-kanak, ialah seperti contoh ibu bapa, very specific lah, just one example. Ibu bapa harus train atau membesarkan anak-anak mereka dengan menggunakan media sosial atau establishing rules around social media use. That's very important because it's not about telling your kids atau memberitahu kanak-kanak bahawa okay, you cannot use social media, but it's whether media atau technology is embedded in the reward system. It's embedded in a system where reward and punishment. Okay, for example, you can use social media at this specific time if you achieve something, or basically parents needs to create the meaningfulness of social media and in the kids' lives. I think that's very important, and the communication between them. Yeah, I hope I answer your question because it's very broad, but that's just one aspect that being engaging in real life, and how they situate or embed social media or digital media in their lives. Okay. Terima kasih Dr. Elmi. Saya tahu Dr. Elmi pun lapar. Jadi kita mungkin ambil soalan 1-2 yang terakhir. Baik, ada sesiapa yang ingin bertanya lagi, mungkin bertanya langsung. Saya jawab. Saya Ali Semai, Cik saya Ali. Mungkin ada 2 soalan lagi ni. Mungkin Dr. Elmi boleh. Ada kajian yang menunjukkan perbezaan penerimaan maklumat media sosial masyarakat Melayu berbandingkan masyarakat bukan Melayu. Okey Cik Ali, saya tak ada informasi ini, tapi kalau boleh nanti saya boleh carikan. Terus terang saya tak pandai, memang tak. Dalam 2 tahun yang lalu saya ada buat a little bit of kajian. Tapi saya tak ingat sangat lah, jadi saya tak nak kongsi, takut tersalah kongsi. Jadi kalau boleh saya try to look at the research that I've done, apa yang saya buat, nanti saya hantarkan kepada penganjur sesi inilah untuk berkongsi dengan Cik Ali, Cik saya Ali. Cik Muhammad Irwan, pengaruh kini kelihatan mempunyai legitimasi tinggi berbanding para sarjana. Apakah pandangan doktor? Betul. Okay, kalau we talk about macam pempengaruh atau influencer, basically diorang ada legitimasi atau influence yang lebih tinggi, not only compared to para sarjana atau cendekiawan, ia juga lebih berpengaruh daripada mass media atau media massa atau traditional news media, and research has increasingly shown the wrong influence. Jadi basically kalau kita nak faham tentang influensi pengaruh influencer ni, pendek kata it's about the eyeballs. It's about how big is their follower networks. Basically their social media influencers largely based on berapa besar rangkaian network mereka dan berapa banyak level of engagement they have. And kita tak boleh menafikan the value of that particular engagement level, those numbers lah. Basically kalau if you are an influencer, Cik Irwan, for example, kalau satu gambar yang Cik Irwan tampal atau terbitkan di media sosial boleh sampai kepada 10 juta mata memandang, the influence of Cik Irwan is much more than anyone's influence. So that's how they measure influence in that level lah, from an influencer levelnya, from influencer view. Tapi kalau kita nak tengok tentang legitimasi, which is not only about reach but about ini kita, it's arguable, right? It's arguable because we know that influencer pun sekarang boleh kena cancel, right? Tapi kalau you have your set of credibility that is accredited, then it's not easy to be cancelled.
Kalau dalam istilah research, we call this level of credibility or legitimization compared between comparison, perbandingan dengan accreditational or attributed credibility or legitimacy versus cognitive authority. Basically, authority or legitimacy based on your own experiences. That's something new on social media lah, satu baru on social media kadang. Awak nak percaya Straits Times atau Berita Harian yang melaporkan berita ini, atau awak nak percaya tentang saya sendiri yang telah melalui pengalaman ini, from my own perspective. So there's always this level of cognitive authority and credential authority. So I hope I answered that question. Terima kasih Dr. Helmi. Jadi saya rasa kita memang tak puas lah ya, kalau boleh nak lebih lama lagi, banyak soalan nak ditanyakan, tapi kita harus beredar kerana tiba masanya untuk Dr. Helmi makan tengah hari. Kejap Dr. Suryani, apa ni Cik Omar Iwan je. Saya faham, I just giving example, saya buat contoh je. Jadi can. Tapi kalau Cik Iwan tanya saya choose between, cakap dia bukan influencer. tapi kalau saya dapat, saya pun nak, siapa tak nak jadi influencer sekarang kan. Jadi kalau it's not a negative term, kalau kita influencer, kita boleh influence for good, right? Kita kalau kita boleh meninggalkan kesan yang lebih mendalam dan lebih positif. Jadi why not? Saya rasa dari erti kata technicality-nya, kita ni semua pempengaruh. Terutama guru-guru mempengaruhi pelajar. Jadi kita modelkan yang baik-baik, kita lah jadi influencer yang positif. Ya, saya punya anak sekarang Dr. Suryani, kalau tanya apa dia nak jadi bila dia besar, dia nak jadi YouTube influencer. Masya Allah. Banyak buat duit tu. Jadi tapi ini semua dah kita tak tahu what's the impact on kita punya generasi muda lah. Kita tak pernah, the impact on social media have never been felt lah on their future generation. So tak apa. InsyaAllah. Okey, insyaAllah. Baik, jadi saya rasa kita boleh tamatkan di sini. Jadi bagi pihak NIE, ALC terutamanya, saya merakam ribuan terima kasih dan tanda hormat dan rendah diri dengan ilmu baru yang kami dapat daripada Dr. Helmi ini. Jadi saya berharap dapat jugalah peluang untuk kita bersuah muka ya sekarang. Ini juga merupakan satu trend yang terkini di mana perbincangan, perjumpaan berlaku dalam alam maya. Jadi mungkin Dr. Helmi, kalau kita bertemu, saya rasa seronok agaknya dapat berbual bersuka. Okey. Baik. Minum teh sesama. Minum teh ya, saya tertarik kurang manis. Okey, terima kasih Dr. Suryani, terima kasih semua. Terima kasih semua para hadirin sekalian. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam.